ngasi numinang waramda phonggiba pawnil khol pauchina phongli mafam manida kuki militant sing amadi khul ngakpa volunteer singa akan mamawongda nangmai kapnari mapung ba paw taminase Imphal East ki Tumukhong Moirang Purel amadi Imphal West ki Senjam Chirang da kuki militant sing na bom yauna akan mamawongda landarak padagi khulngak liba singa akan mamawongda khothok na khre Imphal East district ki Maphodam police station ki manung chana leiriba Tumukhong Moirang Purel da kuki militant sing na numit nini ki mamang da thabak suduna leiba mioi sing da akan mamawongda bom amadi nongmai kapsinduna landarak khiba adugi matung Hojik phauba tangkak naina nongmai kapsilakpa leptri sinmi gi thabak sufam da bom yauna nongmaina landarak khraba matung ngarang ayuk angan bada amuk hanna kuki militant sing aduna bom yauna landarak khibani hairi ngasi ju makhata na ayuk pung 8 rom tarakpada kuki khulai paiba militant sing aduga hanadagi maitai khul ngaktuna leiriba khunja sing da landarakpadagi khul ngak liba sing nasu handuna hojik phauba khothoknari hairi mafam asigi khothoknaba asida hojik phawbagi oina maikai anigi aso apan yawbagi pawdi leitri nakal amoromda Imphal West district ki manung sanna leiba Senjam Chirang ki maning thangba saruk harauthel singdagi kuki militant singna ngarang numidang pung 13 adwai da bom amadi nongmai round kya ma kapsilaktuna akan mamawongda landaba horakhi hairi mafam adudagi phangba pawgi matung inna kuki militant singna landarakpa aduda khulngak liba village volunteer singnasu masa ngakthok janaba khut hankibaga loinana maikai anida akan mamawongda nongmai kapnari oirikliba phiba masida Senjam Chirangi khunja sing yum thadoktuna safagadaba mafam singda lanjenare hojik phawba kuki militant singna maitai khul singda nongmai kapsilakpa leptabana maram oiraga maitai khul ngakpa singnasu handuna khot thoknari Hajik phawbagi oinasu mafam asigi oina khul ngakpasingi maikaida aso apan yawbagi paw leiti hairi makhataba pawda kuki singna maitaidagi huran ma sancharga kankhalak maitaida landarakle khunja singna hai mapung paw pathokchari kuki militant singna maitaigi san halaga sarga masakan khalak maitaida landarakle haina khunja singna phungdorokli thodok asi khurkhul maning lobukta thadok pa maitaigi san sing ngarang nungthil kuki militant singna komtharakduna nongmaina kaptuna hatlaba matungda sanbi ani huranduna pukhre hairi san ani amana nongmaina kaplambadagi aswapan nangle hairi thodok asigi matangda sangi mapu khurkhul makhali kaidagi haikham lot maitaina khurkhul maning lobukta khulgi lomi singna loijaba sansing thadokpa kuki singna hatlaga puba soklagana nanthorokpagi thodok asi handaki asina ahomlak subani ngarang mahaki oina san manga thadokhibada san ani amana hatuna pukhraga san ahom amana nomaina panduna soktuna halakhi hairi asigumba thodok asi sa san loiduna low inkol sujariba lomi singda chauna nungaitaba phawhalle asigumba thodok asi matungda mo hanna thoktanaba laingak amadi mari leinaba singna miteng changbiu hairi